viva hallelujah. Ihe ao hoku ngahi fili. Deu viva hallelujah. O ka vai vai e kutui. Deu viva hallelujah. Me atau aki ai whakapetai. Deu viva hallelujah. Kau mai mohevani. Io deu viva pe. Lolo tonga e apa. Hiva leolahi. Iho loto lotonga. Hakai lavitau. E kua ikuna. Si suku totu uhake. Hiva hallelujah. Deu viva hallelujah. Kaholo mai e mo'unga. Deu viva hallelujah. Hiki ke ma'olunga. Deu viva hallelujah. Kalanga moi fie fia. Deu viva hallelujah. Koe fuka ia hoi kuna. Io deu viva pe. E lolo tonga e awha. Hiva leolahi. Iho loto lotonga. Hakai lahi tau. E kua ikuna. Si suku totu uhake. Hiva hallelujah. Ke tau hiki hake. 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 Tu i oi ngahi tui. Ke tau hiki hake. Eki oi ngahi eki. Ke tau hiki hake. Kato mai e matangi. Ke tau hiki hake.
whawhetai ke ki pia o kou taritari fie toko taha kotoa pe wawhai ko si sukalaisi ki he Nukalofa Church Family ki he porokalama kulere atu i he leti o mei i he monite pa mo topure lulu kotoa pia au toelere atu ia i he Facebook page e Nukalofa Church AOG pe me he po apure lulu kotoa pe ko yaka tohi tapu pe mo sapate pong mo e fiafi pe mo toelere atu i he televisione TPN i he po sapate tai mi hiwa po uri kag mau fia i he whainga maari tau mau ke tau inasi pe me folofola ai otua mangawa pe mo pita whahina i he fiafini pea koe mautui pea mo e lotu e hoko e folofola e otua koe tāpuaki ke tō taha ko toa pe tau hanga mua ki he lotu e otua mafi koe mauta mai whakahewani ai a Fiona mau whakawhetai ki te koe Sihova he kuke mawhei ai mea ko toa pe koe otua mafi koe tui koe langi pea mo mamani koe mau lotu ia ki te koe ke tāpu e kina ho kakai pea me ho folofola he fiaf koe ni pea ke langi ia pe ho huawha ia sisu kalaisko alo pea ko ho mau whakamo ui Amen. Tau hoka tumua ki folofola ai otua i he fiafini pe me tohi ko ia a lakfa matala me hoko vahe ko ia hono ua valu pe ko rakalon kari i he paki taha ves ko ia hono hiva te whakaosi mei he fiafini e tau lere mai i he folofola koe ni ves ko ia hono hiva pe he hono lau pea ko koe e Solomone ko hoku foha ke ilo e koe ki otua o tamai pea ke tauhi ke te ia aki holo tō kotoa pea i he loto fie whai. Hei ku hakure e Sihova ai loto kotoa pe, pea oku ne iloi ai ngahi ai whirio i pea mo whakaukau kotoa pe. Ka pau te ke kumi ke te ia, te ke ilo ia e koe, pea ka pau te ke si aki ia, tene si aki koe o laui kuonga. Ula kina tau tala noa mai me he folofola koe ni i he rea ko ia a te vita ke Solomone. Pea ko koe Solomone ko hoku foha ke ilo e koe ki otua o tamai. Ai mahu inga ko ia ke tau ilo i e otua ko ia. Ko hai e otua ko ia, oku fe nai e otua ko ia. Tau ilo e pia foki he tau o lotu he sapate, tau o lotu he loloto ngai wike, ngai whainga maari, tau whanongo ai ke ngai lotu. Ka ko hai e otua ko ia, talange te vita Solomone, ke monu ia ho hala, ke monu ia ho kahau. Ke tāpu e kina koe e otua peke ke tolonga Solomon. Mahu inga ke ilo e otua ko ia. Pe ko ilo i ko ia, ilo ia me loto. Koe ko ilo whakaata mai be, ka koe ilo ia me loto. Pe ko hono wa, talange te vita ke Solomone. Kai ke ngata o ilo ke te e, ka ke tauhi ke te ia, aki holo tō kotoa, pe i he loto veke. Oku fe hake ho tauhi ke otua. Ko hai oku ke tauhi ke i he ahoni. Ia ngai tai me taha koe tau ko he pongi tau turi ngā ue. Tau whoki mau tau wongongo sia, peu tau au ki oseni, peu tau au ki tuapure anga, peu tau au ki uta. Peu ku ne to'o eia ho tau taimi. Pe hange ka toki whainga maari e pe mahalo pe ku minite nima e tau ki ilo tu. Ka ke mana tui o ku mahu inga ke tau tauhi ke te ia ke Sihova. Na tau whakatata a ke tauhi ko ia a mamani, anga tauhi ki ho tau tui, anga tauhi ke ngai mea ke hoi mo ui koen. Kau hanga he folofola whakamanatu mai, ai mahu inga ko ia e tauhi ke Sihova a ki ho tau loto kotoa. Whaka o si ko hono tolu, tala mai he folofola ia hen. He oku hakure e Sihova ai loto kotoa pe, pe kune iloi ai whirio i mo whakaukau kotoa pe. O ka fio i he otua e loto mo whakaukau kotoa pe, ka koe poino no tolu konga whakaosi. Ka pau te ke kumi ke te ia, te ke ilo ia e koe, pe ka pau te ke si aki ia, tene si aki koe o laui kuonga. Hanga rewa te evita o ange whakama opo whakaosi ke Solomon, pe koe wholofola ia maau pe muau. Ka pau te ta kumi ke Sihova, te tau ilo ia Sihova. Tala mai he folofola he palo fitaka te tau tolu. Kumi ke te ia lolotonga wha ilo ia. Ui ke te ia lolotonga kune ke iofi. Ai mahu inga ko ia. E tau kumi ke Sihova. Hanga e folofola o mai e whekau loloto. Whekau tāpuaki. Koe whekau e amanak le reika te tau tolu. Talange te vita ke Solomone. Solomone ka pau te ke kumi ke te ia. Foi rea koe kumi ke te ia. Koe tāpuaki ai mo ui whakakaristia ne. Ai tau iloi koe otua ko ia, oku ne ata he taimi kotoa pe. Kai ke hatai me pisia ia Sihova. Kai ke ia hatai me whemo e ki nai. Oku ata, oku whainga maari ai otua ko ia i he taimi kotoa pe. Ki ha taha oku kumiange kia te ia. Kumi kia Sihova.
Talange te Solomone ka pau te ke kumi kia te ia, te ke ilo ia e koe. Ahoni, kumi e tangata ki e poto. Kumi e tangata ki e koloa, pe koe paanga. Pe aku whei lau e tangata he mea kotoa pe. He po uri, whei lau hengi. Kumi e tangata ki he ikuna he mala e sipoti. Whei lau he tapa kotoa pe. Whakawha o pito pe ia. Malo au pito e whai whatongia ko ia. Kau ke ilo ia mea au whangata ngata pe ei taimi. Koe taimi ko kolosima ia e waka o mate. Kolosima ia e whakatu tāmaki. Koe ne full stop e whe kumi kotoa pe. Ke ilo e kumi ki e Sihova. O kai osia. He ku te kumi ki taki he otua. Pe ke hono tāpua ki ona ke hiri o ai. O ke iai hono whakakoloa ona. Kumi ki e Sihova. Talamai e te vita ka te tau tolu. Pe koe ni rea whakaloto lahia. He ko te vita koe tangata kumi ia. Koe tangata nane kumi ki e Sihova. I longa e ne kumi ki e otua. Koe sāme katoa. Teo ni manoa e sāme. Fitu ni mai. Vaeua maari. Ge sāme a Mosese. Ge sāme ngai foha o kola. Ge sāme aluhake. Ngai sāme kehe. Kako te vita nane omi e sāme e fitu ngofulu maa nima. Ke wakai ki he whakaofo o e kumi a te vita ki e Sihova. Nane kumi he taimi na e tuu maari e ai. Nane kumi ki e Sihova he taimi na ne whainga maari e ai. Na e hau pe ki he taimi tō lalo ene mo i ne ke kumi me te vita. Ke ango mea hengo whaam ki tala noa ki ai. Whelawei mo e kumi ki e Sihova. Koe kamata anga mo uini ke tāpu aki. Pe ke iai hawhahinga pau e kahau. Kamata aki o kumi ki e Sihova. Koe kamata anga tongo lai koe kamata pehe ne ngāu e kamata ene palani. Ngai mea katoa koe niu whakaofa ka koe ngai mea ki mui. Ke ta kamata lelei. Ke ta kamata tāpu aki. Te ta kamata aki e ta kumi ki e Sihova. He talamai he wholofola ia i he viavini ka pau te ke kumi ki a te ia. Te ke ilo ia e koe. Ka pau te ke kumi ki a te ia. Te ke ilo i e whakaofo e otua. Te utala noa rewa ki he kamata ko ia mo Sihova. Taimina e kamata ia te evita pe mo otua. Ki kamata whakatō ki lalo. Ki kamata ngari whakaofa. Ngari i kai mahu inga ki he tokolahi ai ki kamata te evita. Nane kamata kumi ke Sihova mei uta. Pe kau skola mo kau whakatotolo e tohi tapu. Whafuafua nei ki hono tau hongo fulu mani ma. Nane kamata ai a te evita. Ki tau sii au pito. Nofa tu pei uta he vao mo whangasipi. I kai ke ilo pe koe ha mea e whetau laki mo ia. I kai ke ilo pe koe ha mea e fou atu ai. Kana e ako a te evita ke kumi ai ke Sihova. Koe kamata anga lerei taha pe ia. Koe kamata anga malohi taha ia. Ke ilo kamata anga e poto manawahe ke Sihova. Koe kumi ke Sihova. Ke ilo kamata anga e tō maari e. Mahalo pehe ahoni tau whaasio lalo pe tau pehe. Kai ke aku me aku e mau. Kai ke wako lele iau. Hawau me whamiri palo parema. Hawau me atakai kai ke fuusai. Koe hanga ia e tau whakamatala. Ka ke hanga mai. Ka tāna kia toa Sihova kia te koe. E whakaofo ai mo ui kia te koe. E makehe ai kaha u kia te koe. Koe wholofola i nia pe koe wholofola loloto. Wholofola tāpuaki, wholofola koe ni. Ai rea hanga tonu mai ai wholofola ka te tau tolu kia te koe pia moau i he whiawhini. Whanonge rea ngau ake te vita i he saame. Ka pau te ke kumi kia te ia, te ke ilo ia e koe. Oku whewhe a e ta hohori ke kumi ke Sihova. Tahe ngai taanga pe koe ngai whau e saame. Nā ne hiki mai i he maki tau tolu i he saame o peho no wharea. O hange koe hohori ai haini te kia ta whenga mai. Oku pehe hohori hoku lau maari e kia Sihova. Hohori koe haini te koe manu teka. Koe haini te koe manu heheng. Koe manu lere. Pero taimi koe mau ai koe e he whiri e haini te. Pero nilo e koe haini te e ohofia. Koe ne tafo ki pe lere. Koe ne lere koe iako e ne whaka amu ki Hawaii. Ke au pe ki Hawaii. Pea pehe rewa ai lawe ko ia ai wholofola te tau tolu. Oku pehe hohori hoku lau maari e ke Sihova. Tānei nei ke hanga te vita tau whakamanatu. Whakamama whai ki hono whoha ke Solomone. Ai mahu inga ke kumi ke Sihova. E ka inga tonga.
Kaya mea mahu inga taha i he ngahi ahoni, ka koe tau kumi kia Sihova. Mahu inga nge tau kumi kia Sihova he tau toi kumi e mui koe. Os kumi e tangata ki he poto, mau e poto, ka koe ke mau e tari ia. Whafofa pito e poto. Kumi e tangata ki he paanga, mau e paanga, ka koe ke mau e tari ia. Kumi e tangata ki he koloa, mau e koloa, ka koe pe ke mau e tari. Au ke ilo e tari, sisu kalaisi pe e mau me iai. Pe koe whotu atu ake te koe ahon. Ta tau ai pe tala mai he ni ihia. O, kou fu mau lalo au pito au. O, fu lahi e ku kovi aku ia. Kai keu toi sai au. Hanga mai. Ka pau te ke kumi kia Sihova. Koe palo mesia ene wholofola te ke ilo ia. Pea koe taimi koe ku ke ilo iai. Ku ke au sia ie o tua koe ia. E whakaofo. Konga ulua kia koe kumi a te evita. Ke Sihova nane kamata ake ne kumi ke Sihova. Le kai koe kamata a te evita ia koe palani hono kahau. Le kai koe kamata a te evita ia koe whatup koloa. Pea koe kamata a te evita koe sio ko haa me saike. Na e kamata a te evita ake ne kumi ke Sihova. Koe ulua kia. Ko hono ua. Ia taimi koe na ilo ia i te evita Sihova. Na e hoko atu pe kumi a te evita ke Sihova. E ka ainga. Ia ngahi taimi lahi tau fou wai ngahi palo parema. Ngahi fie mau. Ngahi pore o mo uini. Ka mata rewa ke hange o ku siva e tau amanaki pe tau ki sio takai holo ki hema pe mo matao. Tau ki waka i holo he a takai na o yai nai hatoi hala e taha. Na o yai nai hatoi whainga maari e pe ko hatokoni e mau ne ta whaaki e taha. Ko ia ngai e whakakau whaka e tangata. Kau talamai he wholofura, talamai te evita. Solomone kumi pe koe ke Sihova. Kumi ke Sihova. Koe taimi hange ko tunga koe kia e ahoni. Tau wakai ke tunga koe o kiai ai pente miki e ahon. Ha isia. Ia ngai whanua lahi e tō pure anga na au ia tau e taha. Ko tau tolu. Lok tau ni ko Februari, Maasi, Epeleri, Mei. Ko tau lok tau ni me mahina e whanai. E tau lok tau ni. Ue sia lahi au pito ai whanua. We sia whaka ekonomika, we sia whaka sino, we sia whaka atamai, we sia whaka e loto, we sia lahi mo on heki lockdown ni pe koia. Ko hika tau kumi holo koe ki ha mea koe ke no ngai mo ke mau. Pe hene pe here wa pau tau sio atu ko feha feitu e hau meha tokoni whaka paanga. Feha feitu e hau maha tokoni ke lava o malu ki tau tolu me pente miki koe ni. Ko whaamu ke ufotu atu te koe. Area ai toa o lotu pe koe helo ko ia I mala e lotu King Davida. Koe ni ne tala tukupa mo ne tala talai whare makehe ki ono foha pe ki he kakai e ahoni. Ka pau te ke kumi ki a Sihova te ke ilo ia e koe. Koe tangata mo e whiwhine kotoa pe na e kumi ki a Sihova. Mea senesi ki a whakaha. Mei he historia o au ki he ahoni. Pai au ki he whoki mai ai eiki. Tangata mo e whiwhine kotoa pe o ku kumi ki a Sihova. Na ane ilo ia ia Sihova. Na ane mau e ia e otua. Ke leo ko tei moe koe ku ke ilo ia e otua. Whakaofo e mea whai he otua ki a te koe. Whakaofo e ne tāpua ki. Whakaofo hono lerei. Whakaofo e ne mana o ka pau te ke kumi ki a te ia. Ka inga. Koe ngahi ahoni ia. E alu ke toi mamafa ange koloa. E alu ke toi whainga taa ange moui ahon. Ka koe ka kai koe o ku nau kumi ki a Sihova. Koe nau ilo I koe o tua koe ia e whakaafo whau. Pau kia e konga ko whaamu ke ulawe ki ai he whiawhi. Area koe te vita. Ka pau te ke si aki ia. Ka pau te ke si aki o tua koe ia. Tene si aki koe o lau I kuonga. E ka inga ku whaamu peke tala no atu I he whiawhini me wholofola e o tua. E saiange ke ri aki ki tau tolu he e tangata. E saiange ke ri aki ki tau tolu e siaina. Ri aki tau tolu he United Nations ni pe European Union. E saiange ngahi ri aki. Oua na ri aki ki tau tolu e Sihova. Ka iai hapure anga e ri aki e o tua whaka o whai. Historia ko ia isileri. Tu I kotoa pena ne ri ake Sihova. Kai mamahi, kai kona, kai mala, kai paloparema. Tu I kotoa pena ne ri ake Sihova. Tu I kotoa pena e kumi ki a Sihova. Na e whakaofo a Sihova he tu I ko ia.
Peneongo whakaofa ko ia pure anga isileri. Ia e hapi. Whakaofa whau o pito ia e hapi. Kane e tangata ko sio safate. Koe tu ina e kumi ke Sihova. Pena e lolou e fina ngalo e o tuaki ai. Whewhe na ia tonga i he ahoni. Ko hai o ku tau kumi whakamato atoki ai. O nanga tala mai koe lotu. He koe ke mua mua e lotu i he ahoni. Koe ke mua mua e lotu. Koe lotu tok whai pe sapate. Malo ke singai whamiri unau whakawhamiri. He po uri. Ka koe konga lahi e tau mo ui koe tau kumi holo he ngai wheitu keke. Tau kumi holo he ngai mea ki tua pure anga. Tau kumi holo he ngai wa atoko ni me whe. Sai pia. Ka oku toa ai e whalala ia e toko lahi me he otua. Hange ai otua ia he ahoni. Hatoko taha tari whaki. Ka tau ka toki alo musia, pa tau ka toki alo whaingata ia, pa tau toki ui ke Sihova. Kai ke tau te tokanga ki tau tolu pe koe hae palo pare mai hoko. Ospe ai lo tutu ke tau whaaki, tau tang taha whaiteri hape. Tau ngā koe kei he ahoni. Kau whakatu atu te koe rea na ngā ke te vita ka Solomone, kumi ke Sihova. Ka pau te ke kumi ke te ke ilo ia e koe. Ka pau te ke si aki ia. Tene si aki koe o lau i kuonga. O ke hau haalahi bea mo whiwhiri e ahoni. Ke hau haalahi mo whiwhiri e ahoni. Koe tūngai neu ke toka ngā e ahoni. Koe mea koe ku tau fau wahi ahoni. Tonga taha ko toa pe. O ku mei mei whiohi pe tangata pisinisi mo tangata pisinisi. Whiohi pe tangata ngoue mo tangata ngoue. Whiohi pe tonga taha tautai mo tautai. He koe uhi na whiongo ngoi. Pea ku na mei mei maheni he ngahi e ria koe ia o ku na iai. O ku whewhea tonga i he ahoni. Ka pau koe whanua lotu atonganu. E mua mua Sihova he mea kotoa pe. E mua mua Sihova he mea kotoa pe. O ku hoko e lotu ia koe mea tari whaki. Hoko e lotu ia koe excuse. Hoko e lotu ke toki tari whainga maari e pe. Kainga ka pauna e kumia tonga kia Sihova. Ka pauna e tatake pure anga ke tau kumi ke Sihova. O hange kono tataki ko ia. Teke mai e ngai mea koe teke mai maamani ka te tau tolu. Teke mai tua pure anga ngai mea ke heke. Ka pauna e teke e tonga. Ai kumi ke Sihova. Palo me siat pia me wholofola ai o tua. E mana Sihova i tonga. E mana Sihova i tonga. Pia koe whotua pia ke he whia whini. Kamata mua ke takumi ke Sihova. Kamata mua ke takumi ke Sihova. Ka pau te takumi ke Sihova. Te ta ilo ia. Te ka pau tonga te tau riaki e Sihova. Tene riaki, tene si aki ki tau tonu. Lau hifo historia bea moe wholofola. Ai ngahi taimi kotoa pena e kona puke pōpula e mo uia Isireri. Koe ahoni kua puke pōpula whaka-ekonomika ki tau tolu. O ku tau nofo peho tau kere mo tau whanua, tau nofo pōpula whaka-ekonomika. O ku pure ke hea mai tau ekonomika ki tau tolu. O ku pure me koe ne hiki o nau hiki pe, koe tau hiki ia. Koe nau palopare maa pe, koe tau palopare maa. E pure ke hea ki tau tolu. Ka pau tau fie maa e tau atai nā tau whoko toa kumi na Sihova. Te whakamā pōpua ke konga koe. Aua mua e tāri ke toki tōlalo au pito ke tau toki iau ki heri. Pa tau toki kumi ke Sihova. Whewhe ke tau kumi ke Sihova he ahoni. Tala mai he wholofola ka pau te ke kumi ke te ia te ke ilo ia. Pia koe taim te ta ilo ia mafi o Sihova. E whakaofua Sihova ke te tau tolu. Koe tala monua tui e pa me pōpuaki me polokalama. Koe nea Nungalofa Church. Ke toko taha katoa pe. Kumi ke Sihova. Pia e whakaofua mo ui ke te koe. Kumi ke Sihova. Hange ko whakamato ato la ngā, whakamato ato koka a ngā, whakamato ato alu ki uta, ke whakamato ato pehemua ta kumi ke Sihova. Karenti mai wholofola, e makehe e tāpua ki, he kohono whakaosia ka te vita. Tai mingone ne tū maari ai, ne ke kumi pe te vita ke Sihova. Ne ke kumi pe te vita ke Sihova. Ko tau monu ia anga i he aho koeni, ke tau kumi ki he otua. Ko hui ke whainga maari e me he otua, ke toko ni ki tau tolu. Ke whainga maari e ke whakahake ake, ke whainga maari e ke tofahala, ke whainga maari e ke mana Sihova e te tau tolu. Ka inga, ko whalotolahi a akma au e whia whini. Tau kumi mua ke Sihova, ke taimi ko toa pe. Ka tau sio ke whakaofo, mo le leio e otua, te tau malu ai, te tau tolonga ai,
Te tau fia ai. Ka po ku ke henu ke whainga tā ia, ko whainga marino atu e wholofola atu aka te koe. Ke henu ke hawhia mau viviri, ko whainga marino atu e wholofola ke te koe. Hanga hake pia ke kumi ke sioma. He te ke ilo i koe o tuai hono whakaofo, ene mafi pia mo ene toko ni. Me wheke tau lotu he fia fine, o tua mafi. Mau hanga atu ke te koe si hova. Te whakahanga atu ho mau loto ke kumi ki ho fofo ngai o tua. Tāpua ki e kakai kotoa pe kau whanongo si ho. Si tōnga kia i ho nau loto me nau fie maue a fiona. Alofa mai e ki o keresi i he kumi o whai ka te koe. Tāpua ki mo ke tokoni o tua. Pea ke langi ia pe ho hua whai si ho vai ngai kau tau. Ia si sukalaisko alo pe ko mau wha mo ui. Amen. Ke tāpua ki na ki mo tolu he e ki. God bless. Peace.